Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarhumbe uthi usazibophelele ekuqinisekiseni ukuba abafundi bayafikelela kwimfundo ephucukileyo. Ethetha ngethuba kuxoxwa ngentetho yobume besizwe epalamente ngoLwesibini, uGwarhumbe ubethelela ukubaluleka kwemfundo ekuqubisaneni nentlupheko nasekuvuleni amathuba. Ngaphaya koko uGwarhumbe ukhankanya ukuba ukusilela kwenkxaso-mali ixesha elide ngenxa yokwenziwa kwezigqibo zomgaqo-nkqubo gwenxa kwiminyaka edlulileyo kuye kwajongela phantsi unikezelo lweenkonzo eziphambili ezikolweni. Okanti ke umphathiswa ukwathetha nangezindlu zangasese zemigodi ezachongwa ngo-2018 esithi injongo yokuba kuthi kufika uMatshi walo nyaka zibe zibhangiswe zonke. For millions of children in South Africa, education is the bridge between poverty and opportunity. It is the ticket out of their current circumstances into a better future. And that is why the chronic underfunding in this sector has had devastating effects, not just to the education sector, but to the future of South Africa's greatest assets, its young people. Prolonged underfunding due to poor policy decision-making over the years has undermined the delivery of frontline services. Currently, we are unable to meet the demand for the teachers that we need. Classes are overcrowded. Kwilali nakwindawo ezisemaphandleni kusekho izikolo ezingekho semgangathweni ezibangela ubungozi ebantwaneni bokufunda. And in many cities, parents are struggling to find places for their children in schools. And all of these realities, members, make it difficult for quality learning and teaching to take place. And it is for this reason that we need to move with urgency to turn the situation around. The quality of teaching and learning cannot take place in a learning environment that lack dignity and are unsafe. And that is why we remain resolute in eradicating all pit toilets that were identified in 2018 by March 2025.